نسألك اللهم أن لا إله إلا أنت الواحد المعبود لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. بنية القبول وتمام كل صلوة معمول وإلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم وخصوصا روحه وخصوصا روحه وإلى روحه. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين يا رب العالمين. Meneruskan pengajian kita, kitab Siyarus Salikin. Dan demikian lagi dalil menunjukkan akan kelebihan ilmu itu beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada malam Kamis yang lalu kita membahas tentang kelebihan kemuliaan orang yang berilmu dan orang yang baisian ilmu, sama tuh orang alim, atau kemuliaan ilmunya. Nah, sudah ada firman Allah, beberapa ayat. Nah, kemudian pada malam ini, dan demikian lagi dalil yang menunjukkan kelebihan ilmu itu beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah daripadanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-ulama'u warisatul anbiya." Artinya, bermula ulama itu memusakai. Nah, kalau tulisannya di dalam kitab tuh mempusakai, itu bahasa bahari kalau lah, bahasa kitanya tuh mewarisi gitu. Bermula ulama itu mewarisi. Bahasa tulisannya dalam kitab nang aslinya mempusakai. Ia akan anbiya. Nah, jadi al-ulama warisatul anbiya. Ulama itu, tuan guru itu, orang yang berilmu itu mewarisi daripada nabi-nabi. Kalau nabi dan rasul, nang wajib kita ketahui tuh dan dihafal. Ujar guru tuh, biar kada hafal tapi ingat, kada apa-apa. Itu kalau di dalam akaid tauhid, nabi dan rasul 25. Kalau nabinya aja banyak, 124.000. Kalau rasulnya 313. Dalam riwayat ada yang mengatakan 315. Itu ketika belum nabi terakhir, nabi kita Nabi Muhammad. 124.000 tuh nabi, Rasul 313, ketika sudah nabi kita nang terakhir, maka setelah itu kadada lagi pangkat nabi dan pangkat rasul. Biar kaya apa kadada lagi. Karena nabi dan rasul terakhir adalah nabi kita Nabi Muhammad. Nah, itu setelah Nabi Muhammad kadada lagi nabi, kadada lagi rasul, lalu ulama itulah warisatul anbiya, pewarisnya para nabi-nabi. Itu saking mulianya, saking hebatnya para ulama itu. Dan telah maklum bahwasanya tiada ada martabat yang mulia itu di atas martabat anbiya. Sudah kita ketahui, ujar beliau, penyusun kitab, pengarang kitab, bahwasanya martabat nang paling mulia di atas martabat anbiya. Tahu sudah kita berataan ni, nabi dan rasul itu martabatnya paling mulia. Dan demikian pula martabat orang yang mamusakai atau tadi mawarisi akan martabat itu, maka tiadalah martabat kemuliaan yang tinggi daripada martabat mereka itu. Damirnya, kembalinya mereka itu kepada siapa? Kepada ulama-ulama. Dan setengah daripada sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afdalun nasi al-mu'minu al-alimu alladzi in uhtija," majhul, "in uhtija ilaihi nafa'a wa in ustighna anhu ughniya nafsahu." Artinya, bermula yang terlebih afdal manusia itu yaitu nang mukmin. Nah, jadi antara manusia banyak. Jadi nang paling afdal manusia itu adalah urang nang beriman. Sebuting jua. Yang alim, nah, dan alim pulang nang berilmu adalah mereka jika dikehendaki urang kepadanya, niscaya memberi manfaat mereka itu akan dia. Dan jika terkaya urang daripada mereka itu, niscaya terkaya diri mereka itu daripada urang. Nah, kalau kaya ini aja udah mati kalau udah. Apa maksudnya aja? Artinya bermula yang lebih afdal manusia itu yaitu mukmin nang alim. Tahu berataan. Adalah mereka, kaya adalah mereka itu jika dikehendaki urang kepadanya, maksudnya urang nang berilmu ini nih, bila dikehendaki urang, maksud dikehendaki itu bila dipinta urang untuk menyampaikan akan ilmu, maka inya kawa. Niscaya inya memberi manfaat. Nah, memberi faedah, wah, itu urang nang alim tah. Bila inya urang meminta, berhajat minta sampaiakan, berhajat minta lajari, maka inya niscaya memberi manfaat mereka itu akan dia, akan urang-urang lain. Dan jika terkaya, maksudnya kadada diminta-minta urang. Terkaya itu maksudnya kadada diminta-minta urang, kada diapa-apa urang. Daripada mereka itu, niscaya terkaya dirinya mereka itu daripada urang. Nah, biar kada diminta urang inya tuh, tapi inya alim, tapi inya berilmu, maka inya itu terkaya daripada urang. Maksudnya, inya kawa menjelasakan bagi keluarganya, bagi dirinya. Ya, berapa banyak kalau kita lah, kalau berkisah tentang wali atau ulama tuh sama jua. Ada wali itu ngarannya masyhur, ada ngarannya mastur. Kaya itu jua ulama. Ulama itu ada nang ngarannya masyhur, ada ngarannya mastur. Cuma ini sebutan, lain ngarannya, lain. Lain ngarannya mastur aja. Siapa ulama mastur? Itu maksudnya masyhur lawan mastur. Masyhur itu artinya urang nang terkenal. Jaka bahasa kita tuh, jaka bahasa Indonesianya tuh ulama karismatik gitu. Siapa nang kada tahu lawan sidin? Nah, itu ngarannya masyhur. Kalaunya mastur, mastur ni ulama nang kada dikenal orang, padahal ilmunya lautan. Banyaknya mana? Banyak ulama mastur kah? Banyak ulama masyhur kah? Sama wali tadi. Banyak wali nang mastur kah? Banyak wali nang masyhur kah? Lalu timbul pertanyaan, pang ulama lawan wali itu berbeda kah? Bilanya wali, pasti ulama. Tapi ulama belum tantu wali. Ini nang wali nang lain, wali anak, wali nikah tuh lain pulang, menyebut anak bibinian. Kawa aja pang bakaku jadi wali jua. Atau jadi guru SD kan jadi wali kelas. Nah, wali murid. Nah, ada mastur, ada masyhur tadi. Lalu ada nang ngarannya masyhur itu dikenal orang banyak, ini banyak diminta orang. Guru isikan pengajian di sini, guru isi pengajian di sini, ini macam-macam tuh diminta orang. Maka bilanya sidin itu ada kesempatan untuk memberi, maka memberi manfaatlah kepada orang lain. Nah, sebuting. Tapi ada jua nang ulama ngarannya mastur, orang kada tahu. Biasa aja. Bahari kisah di Martapura tuh, Guru Saman Mulia. Guru Saman Mulia, paman mamarina lah oleh Guru Sekumpul, Guru Saman Mulia. Bulik datang di Makkah. Padahal luar biasa mengaji di Makkah tuh. Bulik datang di Makkah, itu biasa aja sidin. Mama abah ka hutan, sidin umpat ka hutan jua. Sampai-sampai ujar dalam habar itu, mama ini nah tatangis mama. Kenapa jadi sampai tatangis? Karena waktu itu diminta orang membaca doa haul. Jaka bahasa kita doa ruah kaitu. Ih, sakalinya abut mancari pambukuan. Pambukuan maungkap mana doa haul. Dalam hati ulih kuitan, ulih mama, ujar mama, "Uma, uma," jaka bahasa kitanya tuh lah, "Uma, uma ai, anakku disakulahakan ka jauh, ka Makkah disakulahakan. Ternyata doa mandoa kada hafal." Dilihat kaitu tuh. Padahal sidin handak menyembunyikan ilmunya. Maksudnya napa? Karena orang bahari-hari di Martapura tuh banyak banar lagi nang alim-alimnya luar biasa, nang tuha-tuhanya luar biasa. Sampai-sampai dikira orang bulik di Makkah mengaji nang di Makkah, oh, kadada napa-napa nih sedikitnya. Imbah bulik Guru Saman Jalil, kalau kada salah hilap, Guru Saman, amunnya kada Guru Saman Jalil, Guru Badaruddin, imbah bulik itu nah dipadahakan. Ternyata murid nang paling disayang oleh paguruan di Makkah, salah satunya adalah Guru Saman Mulia. Nah, mulai itulah disuruh lah menzahirkan ilmu, memasyhurakan tadi. Asalnya handak dimastur aja bagana di situ. Nah, walaupun orang nang mastur tersembunyi itu dilihat orang kadada napa-napa, kadada memberi manfaat kepada orang lain, maka inya itu adalah terkaya daripada dirinya. Misalnya contohnya, kada usah gin jadi ulama nang waris, apa ngarannya, ulama nang maajari ka situ ngamari, kada. Orangnya ada mengetahui ilmu fikih, sembahyang tata cara tahu, bawudu tahu, dilajarakannya untuk dirinya, ka anaknya, ka bininya. Nah, maka ini terkaya daripada urang nang sama sekali kadada tahu ilmu-ilmu ini. Maksudnya itu. Yang terkaya orang daripada mereka itu, niscaya terkaya dia mereka dari mereka itu daripada orang. Jadi nang pamulaan ini ulama warisatul anbiya. Nah, di bawah Allah jakanya kita apa ngarannya tuh, jabati tingkatan tuh lah. Di bawah yang paling mulia itu adalah Allah, gitu. Di bawah Allah itu para nabi-nabinya, para rasulnya. Nah, di bawah daripada Nabi dan Rasulnya itu adalah ulamanya. Tapi ini pintangan memberi petunjuk. Pintangan memberi petunjuk. Kalau Allah Maha Mulia, kada kawa disamakan lawan lain-lain. Ulama itu urang nang pinandu kaitu. Maksudnya sudah kita bahas lah malam Kamis tu. Ulama tu pulang ada ulama su, ulama nang jahat. Ada nang ulama akhirat, ulama nang bujur. Nah, jadi pada bahasa kitanya tu urang nang pinandu itu. Urang nang beilmu, pinandu, mengenal Allah, maka urang disambat ulama walaupun nya kada bisa ceramah, walaupun nya kada bisa mengkhutbah, kada bisa napa-napa. Tapi inya beilmu. Nah, inya urang bilanya pinandu tuh kada mau sarik. Dalam kehidupan kita nih nah, bila urang tuh pinandu, kada mau mengeluh. Kita tuh gara-gara kada pinandu aja jadi kita mengeluh. Kalau peribahasa, apa ngarannya, peribahasa kita tuh ngaran kehidupan ini seperti roda yang berputar, ujar kaya itu kalau dah. Seperti roda yang berputar. Terkadang taka bawah, terkadang taka atas. Urang nang pinandu, maksudnya urang nang beilmu, apabila terkadang inya di atas, maka inya ngarannya syukur. Apabila inya putarannya takana taka bawah, maka ngarannya ilmunya sabar. Syukur dan sabar. Urang nang pinandu, maka inya apa nang diandak oleh Allah Ta'ala kepadanya, kadada inya mengeluh kesah. Itu urang nang pinandu sudah. Tapi bila urang nang kada pinandu, ya nang besarik-sarik, bamamai-mamai, lidah keluar kata-kata nang kada bagus. Lalu hujung-hujungnya kena suuzan billah, buruk sangka lawan Allah. Kanapa ai harik jadi kepanasan? Itu belum pinandu berarti. Kaina pulang pas takana hujan, kanapa jadi hujan? Ujar guru bahari, urang nah besepeda motor, terus sepeda motor, bemandak besepeda motor, sainya dagup, diumpak urang belakang. Karena kada pinandu, sarik. Siapa nang wani merampak aku? Becangang belakang, ih, pian abah. Mintuha lagi menghipak. Inya kada pinandu. Jakanya pinandu badahulu, duhung, kada mau sarik ke belakang. Inya pinandu, oh, abah mintuha pang. Inya kada tahu lagi, lalu ai bamamai. Itu nang apa ngarannya, contoh nang nyaman itu. Kaitu jua kalau inya pinandu lawan Allah, maandak ini tentang ujian, ini tentang ini nyaman disambat dah. Nyambat nyaman kita. Maamalakan ni nang ngalihnya. Makanya ujar guru-guru bahari dulu kaya apa? Kada pang porno, cuma ilmu nih. Ujar guru-guru bahari, nang kakajungannya ilmu. Bahasanya tuh kakajungan ilmu tuh ketika kita dapat musibah, ketika kita dapat bala, ketika kita dapat ujian, di situ menggunakan ilmu tuh, nah itu nang bujur nang kaya apa, tapakai ilmu kita atau kada. Kalau waktu normal, waktu damai, duit banyak, rumah ganal, nyaman, gawian nyaman, wah, apa, mamandirakan ilmu syukur ini nyaman banar. Tapi pas takana musibah, nah di situ ilmu syukur tuh kaya apa? Bujurlah kadakah kita? Sama kaya sabar. Amunnya kita nang kaya ini, wah, nyaman banar menyambat, sabar haja, anu ai, sabar haja, sabar haja. Pas kita nang kahilangan. Nah, di situ nang di urang tuh kakajungannya ilmu tuh di situ. Bukan berarti purun ini, nya karas kaya itu maksudnya tuh. Bujur pasnya di situ. Nah, kembali. Jadi ada Zahir aja tuh. Jadi ini pintangan memberi petunjuk itu ulama tadi. Nah, kemudian jika terkaya tadi itu adalah bila dipakai orang maka siap kaya itu. Bila kada dipakai orang kada apa-apa. Santai aja. Orang berilmu tuh kayak itu. Bila dipakai orang, dikehendaki orang, diminta orang untuk menyampaikan ini, insya Allah siap aja. Tapi bilanya kada dipakai orang, kada jadi masalah, dipakainya untuk dirinya. Itu nang pas. Jangan nang besurung tuh nang jangan. Orang kada menyuruh, merasa orang. Apalagi yang menyebar terima jasa meniupakan banyu. Hubungilah nih. Nah, ini udah mau. Ini bahkan ha, bilanya kada banyak dihurung orang, oh, sakit hati. Sakit hati. Nah, itu betulisan tuh, menerima pemandian. Bapalkat di muka lawang. Inya kayak itu ulama itu lah. Dulu almarhum Abah Guru Kapoh tuh. Guru. Dulu sidin ada menyampaikan. Cuma ulun kada dapat dari mana kitabnya tuh. Cuma bagus pelajaran. Nang paling banyak dihinggapi penyakit dengki itu kebanyakannya adalah para ulama-ulama. Nya kisahnya ujar iblis pernah membawa sakarung penyakit dengki ini hendak diandaki ke manusia. Lalu ditakuni, sagin napa iblis? Ujar iblis, satangah karung ini sagin bubuhan ulama-ulama, buhan ustad-ustad, buhan dai-dai. Satangah karungnya hanya dibagi lawan manusia berataan. Nah, di sini am amunnya kita kada kawa tuh nang tasaikung misalnya pina masyhur banar, saurang kada diapa-apai ulih urang, kada dihormati urang, ini bilanya kada kawa menjaga daripada penyakit dengki, ya nang hakun kaya itu tadi, nang bamirik jua tuh, terima tawar banyu. Apalagi terima pemandian. Ijazahnya sampai ke Nabi Adam. Ya. Itu bahayanya, bahaya. Mudahan kita selamat berataan. Jadi ujar sidin, ujar hadisnya tadi kalau dah, afdalun nasi al-mu'minu al-alim alladzi in uhtija. Nah, majhul tuh. In uhtija ilaihi nafa'a wa in ustighna anhu ughniya an nafsahu. Nah, wa in ustighna itu nah, bila inya urang kada dipakai, inya tuh, inya kada jadi masalah. Anhu, daripada inya tuh, an ughniya nafsahu, inya terpakai lagi dirinya. Kada nang bila kada dipakai urang sakit hati. Kada kaya itu. Urang nang beilmu bujur tuh kada kaya itu. Imbah ada nang masyhur saikung pina tampil, bah, saingan nah, ujar. Urang kada jangan kaya itu. Malah banyak ulama, banyak ustad-ustad yang menyampaikan ilmu-ilmu nang bujur, jaka ibarat bapikulan itu makin ringan pikulan. Kada ada jadi istilah saingan. Apalagi yang takutan, bah, habis aku muridku ka situ ai. Nah, ini ngalih banar. Amunnya ka situan haja urang, aneh dah. Ya, bilanya Allah tuh menghendaki masyhur, nyaman haja. Padahal nang dijelasakan sidin kaya itu pang, cuma urang paham. Nah, ibarat membaca kitab tuh sidin mancari fi'il madi, fi'il mudhari haja ngalih banar. Tapi bilanya sidin baucap kaya itu tuh, sehingga urang nyaman mangartiakan, nyaman mamahamakan, bisa jua kaya itu. Kada musti nang, ini ngaran tingkatan-tingkatan itu beda-beda kalo masing-masing dah. Urang-urang bahari hormat banar lawan nang tulisan Arab, walaupun bacaannya kada mangarti. Pokoknya urang bahari itu bilanya malihat tulisan Arab sing apik-apiki. Padahal tulisan Arabnya di mi. Di Sakura tuh ada kalau tulisan Arab. Ngaran inya menjunjung banar tinggi. Padahal kaya tulisan Arab di mana, di sardin ada ham jua. Tulisan Arab dikira teh iya ham jua. Macam-macam kalau di situ diproduk oleh ini aja bahasa kitanya. Padahal tulisan Arab. Jadi bukan berarti beritaan Arab itu nang anu tuh, dikira urang kada tahu nih, dikira Al-Quran hadis, Al-Quran hadis. Ini urang bahari hormat banar kaya itu. Nah, kembali. Jadi ulama tadi ada ulama nang masyhur, ada ulama mastur. Nah, ulama masturiyah tadi ya wa in ustighna anhu aghniya nafsahu. Ya kada parlu misalnya urang kada bahajat lawan inya, kada apa-apa. Nang penting inya dulu. Nah, tapi bila urang sudah bahajat lawan inya, apa tadi? In uhtija ilaihi nafa'a. Nah, bilanya urang bahajat lawan inya, maka inya memberi manfaat lawan urang. Ada yang nih, apa, pengalaman pribadi nih, guru. Kada pang besumbung-sumbung kada. Ya tahaddus binikmat lah. Kalaunya kami itulah dijurungi bacaan mamandi urang, maini atau marajah urang tuh, insya Allah ada haja dari guru-guru tuh. Cuma kadada nang baungkai. Misalnya ada urang nang pina alih mendapatakan jodoh, ikam munnya anu datangi ke rumahku kena kumandi, kadada urang nang kaya itu, kadada. Cuma kanapa kah semalam tu nah jadi sampai ada urang Paringin jauh. Paringin jauh ai kalo. Ulun ni sampai bisa bebacaan cuma sampai ka, kalaunya ampah ka situ nah, itu sampai ka Batu Mandi, sampai situ haja ulun tikasnya hanyar. Inggih, itu gin abah Guru Andang nang maminta. Aku ja kada kawa, jadi ikam, aku sarahkan ja lawan ikam, jar. Bisa, situ Batu Mandi dahulu bulan Mulud kalau kada salah. Kalau kada bulan Mulud, bulan Rajab. Nah, jadi sampai ka situ haja tuh bisa. Kalaunya ampah ka situ sampai ka Danau Panggang haja bisa jua. Itu gin wadah kawan jua. Ada bamajelis kawan sebelum Guru Danau. Bisa. Nah, kanapa kah jadi sampai tuh datang ke rumah urang baempat? Lalakian aja pang lah, nyatakan nih lalakian. Ini jadi fitnah pulang. Lalakian aja. Urang baempat datang. Imbah itu meminta, oh, ini nah kami ini RT jar. RT ada ini aja begawi batu bara, nang batiga ini batu bara. Napa jua habar? Pingin betakun jar situ, cuma bisa aja ke sini dahulu waktu ada Habib jar. Jadi ujar ulun napa ti habar? Nah, mau jar nah, kami ti ada hajat. Hajat napa ti jar ulun? Hajat ni jar handak bamandi-mandi. Hah, jar kita ni pertama kali nih kada bisa mamandii urang itu. Kalau nya mamandii anak bisa haja. Mandi umanya pang. Bahanu jua. Ya, jadi nah jar mandi jua urang kada bisa mandi. Terang tarus aja kada bisa mandi urang. Urang kada pernah mandi urang kaya itu. Imbah mandi aja rajahan. Kada apalagi jua marajah urang kada bisa ulun. Inya ja kaya ini, ini napa jua pang? Ulun ja sudah dua kali, tiga kali itu, tiga kali ja tamimpi. Apa ja mimpinya? Tamimpi itu jar tujuannya dasar pian nang mamandii. Ya kaya itu kan. Ini bukan bapadah-padah handak macam-macam, kada, ini sekedar Allah tu nah maandak ke setiap hati hamba itu mudah aja. Kada perlu nang kita bapalkat-palkat tadi. Kalau nya bejualan bisa, kalau nya untuk ini untuk itu, itu kan bisa bapalkat-palkatan. Ujar ulun amunnya kaya itu ti ayu ai. Nah, artinya di situ tuh kenapa? Kita dapat mengambil pelajaran bagi ulun pribadi, Allah tuh mudah aja manggerak, makanya ada kalau sabit qalbi jar. Allah itu nang membulak-balikan hati, maka tetapkanlah hati kita dalam kebaikan. Satumat haja kalau Allah Ta'ala menghendaki. Urang nang sugih kalau dikehendaki oleh Allah Ta'ala miskin satumat haja. Urang nang miskin sebaliknya kalau dikehendaki oleh Allah Ta'ala sugih satumat haja jua. Cuma ini jangan diambil pelajaran untuk napa? Untuk kita berusaha. Jangan. Amunnya diambil pelajaran, ya nama ngulir itu pulang. Itu salah pulang memakai. Ayo menya aja kita nih bila Allah Ta'ala nang sugih-sugih. Nah, sama kaya itu. Sama jua kaya urang nang baamal ibadah. Inya umanya ai bilanya Allah Ta'ala handak maandak ka surga, nyaman haja ka surga. Amunnya Allah Ta'ala handak maandak ka neraka, walaupun panyambahyang, tetap ka neraka. Ini tasalah memakai ilmu. Itu tasarubuk beritaan. Lain tuh. Nah, kembali tadi, layau lah ya. Ayo, Pak, itu pang. Nah, tapi anu nih, kada tapi tabaca banar nah. Inggih, mun datang tadi jam 5 tuh datang. Dan setengah daripadanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-imanu inayanun," ya kah? "Al-imanu inayanun wa libasuhut taqwa, wa zinatuhu al-haya'u, wa samaratuhu al-ilmu." Artinya, bermula iman itu iryan, batilanjang. Bermula iman itu batilanjang. Wa libasuhut taqwa, dan pakaiannya itu adalah takut akan Allah. Nah, jadi orang yang sekadar beriman haja itu belum lagi. Kalau sekadar beriman haja berarti inya masih batilanjang. Balum bapakaian lagi bahasa anunya tuh. Pakaiannya napa? Pakaiannya tuh takut akan Allah Ta'ala. Nah, ini sama tadi. Orang takut akan Allah Ta'ala itu adalah ulama. Ulama siapa? Ulama tadi orang nang pinandu, habis tuh. Jadi ka situ raitannya tuh, sambungannya. Al-iman iryan wa libasuhut taqwa. Iman itu masih batilanjang. Hanya sekadar beriman haja, aku percaya kepada Allah, aku percaya kepada Rasul. Itu amunnya tikas rukun iman nang anam dah. Amunnya tikas itu haja, itu masih batilanjang, masih belum bapakaian. Apa pakaiannya? Wa libasuhut taqwa. Pakaiannya itu adalah orang takut akan Allah Ta'ala. Siapa nang takut lawan Allah? Orang nang takut lawan Allah yaitu orang nang pinandu. Yang paling nyaman tuh udah memahamnya tuh pinandu. Siapa nang pinandu? Ya nang pinandu lawan Allah tadi. Pinandu lawan siapa? Nah, kalau bahasa ilmunya itu orang nang ma'rifatullah. Nah, itu orang ma'rifatullah. Siapa ma'rifatullah? Orang nang pinandu. Pinandu lawan siapa? Pinandu lawan Allah. Di situ kada tikas itu haja. Kada sekedar pinandu lawan Allah haja. Pinandu lawan Allah, pinandu lawan perintah-perintah Allah, pinandu lawan larangan-larangan Allah, itu ngarannya makrifat. Kalaunya sekadar makrifat mengenal kepada Allah, tapi kada mengenal kepada larangannya, tapi kada mengenal lawan perintahnya, itu belum makrifat lagi. Kalau makrifat sesungguhnya pemberian Allah, nang kada kawa dikisah-kisahakan, kada kawa dilelajarakan. Berkah napa? Berkah jalannya maamalakan tarikat. Tarikat itu iya amal ibadah. Jadi kalau kita memaham nang sedikit kita paham, makrifat itu adalah mengenal Allah. Ini banyak orang nang mengaku makrifat, cuma kada sembahyangan. Ini lain makrifat itu. Ini pernah ditakunakan lawan Al Habib Umar, kalau kada salah ingat. Al Habib Umar Al Hafiz yang di Hadramaut lah. Nah, dikatakan orang tuh kutubnya jar. Itu napa ditakuni orang, kaya apa, Bib? Yang bahasa kitanya tuh bahasa Arab. Kaya apa, Bib, orang nang makrifat, bapadah makrifat, tapi maninggalkan sembahyang? Ujar sidin, orang nang makrifat itu adalah orang nang mengenal Allah, orang nang mengenal perintah Allah, orang nang mengenal larangan Allah, itu nang bujur makrifat. Kalau tikas mengenal Allah aja, Kada mengenal perintahnya, kada mengenal larangannya, itu nang hakun meninggalkan sembahyang. Ini aku ya aku tadi pang. Nah, itu nang hati-hati tuh. Al-imanu iryanun wa libasu taqwa. Iman itu bertelanjang dan pakaiannya itu adalah takut akan Allah. Wa zinatul haya wa samaratul al-ulama. Yalah, al-ilmu. Dan perhiasan itu malu. Nah, jadi perhiasan itu adalah malu. Dan buahnya itu adalah ilmu. Nah, ini perhiasan iman itu malu. Wa samaratuhu, dan buahnya itu ilmu. Maka ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhir zaman, nang di antara akhir-akhir zaman ada ampat perkara nang lakas dicabut oleh Allah Ta'ala di akhir zaman itu, nang diambil oleh Allah, termasuk daripada sifat malu. Sifat malu itu tuh, itu kaina lakas diambil oleh Allah di akhir zaman. Sifat malu nang lakas diambil oleh Allah itu di hati wanita, di hati buhan bibinian. Akhir zaman itu banyak dicabut. Makanya kada malu-malu lagi, kada supan-supan lagi membuka aurat. Takuni ha agamanya napa, menjawab tuh Islam. Tapi kada supan lagi membuka aurat. Orang-orang bahari, bahari nih, bila orang-orang non-Islam tuh masuk ke suatu kampung, orang supan banar. Wayah ini pang, kada tahu. Coba nang masih ngalih disambat. Nah, macam-macam tuh pakaian-pakaian nang di pantai-pantai di mana-mana tuh. Itu takuni ha, agamanya napa? Cuma kita, lagi napa kita betakun? Ini pelajaran diri kita pribadi tuh masing-masing tuh. Berarti dasar bujur sudah sifat malu itu bermula sudah dicabuti. Nah, sebuting sifat malu. Kemudian nang seterusnya adalah sifat amanah. Sifat amanah ini lakas dicabut oleh Allah ketika di akhir zaman. Tinggal kita aja melihat bujur-bujur kada orang tuh amanah atau kada. Kemudian nang selanjutnya dua, tiga, sifat adil. Sifat adil ini lakas dicabut oleh Allah bilanya akhir-akhir daripada akhir zaman. Terkadang dalam rumah tangga aja bahanu kada adil. Memang sifat bibinian, kalakuan bibinian kalau di dalam kitab itu, kalau bibinian ini kada ada diwajibakan untuk ini itu macam-macam, bebasuh, betelepos, macam-macam itu. Oh, jar guru, jadi padahakan ini padahal. Padahakan dulu. Memang dasarnya urusan di kelambu aja inya. Itu memang kewajibannya. Tapi kita, ketika kita membantu kepada laki, ini nah, ini ngarannya menjadiakan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nah, takuni aja bapak naib tuh nah. Kaya itu nang bujur aja kalau kewajibannya dasar kada ada nang di situ. Ini untuk bibinian tuh. Tapi kaya misal-misalnya tuh lah. Kaya bibinian misalnya laki katuju maunjun dibawai ulih laki misalnya nih supaya handak maakrabakan laki bini, ini hakun haja umpat maunjun padahal kewajibannya kada ada istilah itu. Tapi umpat misalnya belukar itu gin maiingari ham padahal. Tadusur berapa kali. Tapi karena handak menyamaakan lawan laki, nya kaya itu kalau kaya gula habang tuh amunnya betetangkupannya tuh kaya itu kalau jar. Gula habang tuh tangkupannya pasti gula habang jua. Amunnya gula habang tangkupannya batu tuh lain. Makanya bila dua laki bini beda tetangkupannya lain, kada tapi lawas tuh jodohnya. Itu amunnya kita memandang kepada zahir. Kalau hakikat tuh urusan Allah masalah jodoh. Kebanyakan kaya itu. Bilanya lakinya urang penyupan, urang nang taat, urang nang beakhlak, bininya pun kaya itu. Bibininya kaya itu, lakinya pun kaya itu. Nah, memang kadada kewajiban ini itu, tapi ketika dibantu, diumpati oleh nang bini, maka bagus, biris. Sama kaya urang ka hutan, tulakan ka hutan badudua, manurih badudua. apa ngarannya, batanam badudua, ka pahumaan badudua. Ni imbah tuntung datang tu, laki tu paling-paling masih duduk di palatar ha, barukuk. Nang bini kada habis di situ. Nang bini bamasak, babasuh piring, macam-macam. Seandainya jua laki ni umpat jua mandangani bini nih, memasak, bamacam-macam, maka ini menjadi keluarga nang bagus pas kalo. Kaitu kalo Islam tu kaitu. Nyamannya Islam kaitu. Pribadi kaitu tuh. Ini kita sifat adilnya datang di rumah tangga itu kada sudah banyak nang hilang sifat adil. Di luar aja kaya bibinian pulang di rumah, di luar daripada rumah, bah liwar. Bila urang baaruhan, babungkuk-bungkuk, basisimpun. Imbah di rumah saurang bahamburan. Nah, itu kada adil tu. Laki kaluar kaitu jua. Imbah juuk-juuk bini urang lalu, "Hati-hati mbak lah," ujar. Lincar, ujar. Nah, saya tahu asa dusur nang bini urang nih. "Han, mbak, hati-hati, makanya lincar," ujar. Imbah bini saurang nang kaluar, "Handak kamana tuh?" Tuh lincar ha. Pas tabarusuk, bah, jako be. Kada adil sudah di situ. Buting lagi nya ampat tadi. Akhir zaman itu keberkahan lakas dicabut, diambil. Bahari urang 100.000 macam-macam ditukarakan. Apalagi zaman presiden permulaan presiden siapa? Soekarno. Nah, Soeharto, nang lawas. Kayak ini banyak nang kaya itu. Aku ja nyaman banar hidup di zaman Presiden Soeharto tuh ja. Pikirakan ja ulun dasar nyaman. Meminta aja duit. Masih anum lah urang. Wahini bausaha. Dasar bujur jua. Oh, bahari kaya apa? Makan iwak karing aja nyaman banar. Wayahini sarabanya salah. Makan ini salah, makan itu salah. Makan nang hijau-hijauan asam urat. Makan pucuk-pucukan kada bulih. Pucuk masigit, pucuk langgar. Makan daging darah tinggi. Makan belinju asam urat. Makan itu macam-macam, terkadang umur ni masih anum, penyakit sudah tumpang tindih. Allah. Dokter aja bingung, nang mana nang diubati. Ubati rematik, kana asam urat. Ubati asam urat, darah tinggi naik. Ubati nang lain, tingsi pulang. Ubati tingsi, kana jantung. Ubati baimbai, duitnya kada cukup. Kada diubati, mati kada katahuan. Bahari sadikit banar penyakit ada. Dan ulun masih bapandiran lawan tukang kabun tuh. Bahari ja kami bakabun sadikit haja manyamprut-nyamprut. Wahini amunnya kada disamprut babanyak, habis kabun. Nah, kaya itu pulang tuh. Jadi keberkahan bamula banyak sudah. Nah, mudah-mudahan ada manfaat lawan kita barataan. Selamat dunia dan akhirat. Nah, tikasnya. Dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tikas itu, "Aqrabun nas min darajati nubuwah." Nah, tikas itu insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah, Al-Fatihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika wa qulubana min awliya salam. Allahumma qulubana bi nuri syamsika wa la bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.